Hoki mai anō ki te karere, he hononga tāngata, he hoa pūmau, kua toitū mārika nei mō ngā tau e 40 neke atu. Ināianei kua whakatinanahia e Kahurangi Hinewehi Mohi rāua ko Erana Keelan Reedy tō rāua wawata nui, kia tāngia ō rāua kauae ki te moko i te wā kotahi, i te wāhi kotahi. Kei a Mātai Smith nō te kapa o Taioro tēnei pūrongo motuhake. He hoa piripono. He hoa kata. He hoa kua hīkoi ngātahi i roto i ngā piki me ngā heke o te ao mō ngā tau e 40 neke atu. Nō ngā rā o Hato Hōhepa i Ahuriri, i tīmata ai tō rāua whakahoatanga, ā, i whakapakarihia anō ki Te Whare Wānanga o Waikato. Ahakoa ngā huarahi rerekē kua whāia e rāua i roto i ngā tau, kāore rawa taua hononga i memeha. I tēnei rā kua hui mai rāua mō tētahi kaupapa kua roa e noho ana hei moemoeā mō te tokorua nei. Tino hoa māua ko Erana, tino hoa nō Ruatōria i te wā i haere ki te kura o Hato Hōhepa, he hoa piripono, he wahine ngahau, he wahine hātekehi. I katakata māua i ngā wā katoa, hoi anō, tino, tino hoa piripono. He kaupapa kua roa e noho ana ki roto i o rāua ngākau. Heoi anō mō Hinewehi, Me whai whakaaetanga i tōna kuia i te tuatahi. Hoki ngā mahara ki ngā wā i ora tonu ana ia, tōku kuia a Joan. I whakaae ia mō tēnei mahi, hoi anō, tino, tino harikoa ahau ki te mau moko mō te maumaharatanga ki tōku kuia, āe. Nā whai anō, kua tau tōna ngākau. Ko te moemoeā i kawea e rāua mō ngā tau maha, kua tae ki te wā kia whakatinanahia. Kokomako. Ko te hau tapu e rite ki te kai nā Matariki. Rapa rereia koe ana. Tama korurua koe ana tukua hi au e hi. Kua tutuki ngā moemoeā mō tēnei āhuatanga kia mau i te moko kauae me kī, ā, kia mahia ngātahi ai anō hoki tāua i te wā kotahi, i te wāhi kotahi. Kāre ōku tuahine, nō reira, anei taku tuahine, and Me mahi tahi ka tika. Ko tā Derek Lardelli te ringa toi i whakawhirinaki ai rāua mō tēnei kaupapa. He tangata toa ki tēnei momo mahi ki te tā moko. He tino tangata mō ngā tikanga Māori, te ao haka, tangata humārie, hātakehi. Nā ko wēnei tokorua nei, ehara i te wahine noa, he tipua, kei te kite atu te aroha i roto i ō rāua whatu, i a rāua e takoto nei. E kōrero nei, e kata tahi nei. Me te kata a te tīwaiwaka, koinei ko tātou tēnei rā. Ahakoa te nui o te kōrero mō te mamae o te tāmoko, he rerekē te wheako i pā ki a Erana. Ka whakahaeretia te karakia, ka tau ki tērā wāhi ā-wairua nei, ā, i rongo anō hoki ahau ki taku pāpā me aku tīpuna, taku māmā, i reira katoa rātou e tauawhi ana i ahau i te wā e takoto ana au i tana tēpu. Nō reira, he ngāwari me kī, me te ohorere anō hoki he ngāwari, ā, Ā, kua mutu, and kua pai ki ahau, kua tau te wairua. Ko tēnei te hiahia o te tokorua nei, ā, nō reira nōku te whakamānawa ki te tae mai ki te tautoko, ā, ki te tuku i aku whakaaro, ā, ki te manawanui o te tokorua nei, ā, te aroha mau roa waenganui i a rāua. Aranukatauri, iri piri, Ruapeka e kai roto. Mai i ngā rā o Hato Hōhepa ki ngā tau o Te Whare Wānanga o Waikato, tae noa mai ki tēnei rā. Kua toitū te whakahoatanga o te tokorua nei. Ko te moemoeā i kawea e rāua mō ngā tau 10, kua ea ināianei. Mātai Smith, Taioro. Koia kei a kōrua, me te ataahua hoki o te mahi a te tohunga tāra, a Tā Derek Lardelli. Anō nei i ō kōrua kauae ērā toi o tua whakarere i te whānautanga mai o kōrua ki tēnei ao nei, engari naianei kua āhukahuka ake kia kitea, kia mihia, kia tohu i ō kōrua rangatiratanga mai iho, mohoa noa nei, koia kei a kōrua.